رحمت کی فراوانی کا عنوان مبارک، ہو عالم اسلام کو رمضان مبارک۔ Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah. Ser frer e ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah, le Kreater, pe dir dan Koran, dan Soura Al-Anbiya, Soura 21, ayat 107, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Nou pa finn anvway twa exsepte enn mizerikord pou liniver an antie. Ser frer e ser, souvan defwa ou finn tann le nom Profet Muhammad, paix soit sur lui. Si ou rod konn definision sa profet la, dan enn sel lalinn, sa verse koranik la pe explik ou kisannla sa profet la. Sa profet la, le Kreater finn anvway li kom enn mizerikord, kom enn rahma, kom enn pitie pou liniver an antie. Pa pou selman bann mizilman, pou bann non-mizilman, pou bann zanimo, pou bann plant e pou liniver an antie. Alor, sa profet la, avan ki li vinn enn profet, li ti enn imin. Li ti viv kom enn imin. Li ti kontan bann dimoun. Li ti kontan ed bann dimoun. Ziska mem bannla finn donn li enn tit, Al-Amin, le verdik, As-Sadiq, selwi ki koz vre e selwi ki onet. Le profet, paix soit sur lui, avan ki li vinn profet, li ti enn imin e dimoun ti kontan li kom enn imin. Apre sa, li vinn enn profet. Alor, enn mizilman osi, avan ki li deklar li relizie, avan ki li krwar li, avan ki li deklar li ki li ena iman, li ena lafwa, li bizin enn imin. Me malerezman, boukou bann dimoun ki relizie, zot souzestim bann lezot dimoun ki pa relizie. Zot krwar ki zot fini gagn paradi e sa bann lezot dimoun la, zot pe gagn lanfer. Malerezman, zot finn gagn enn parmi bann karakteristik satanik, parski Satan finn dir, apre ki le Kreater finn dir li prosterne devan sa imin, Adam, ki finn kre, ki li finn dir? Satan finn dir, "أنا خير منه." Mwa, mo meyer ki li. E samem, se premie pese ki finn existe. "أنا خير منه." Le mo "أنا", mwa, se enn mo ki bien detestab. E se samem lorgey, samem larogans. Ki vedir sa? Larogans, lorgey vedir ou souzestim lezot e ou pa aksepte laverite. Enn dimoun ki ena enn douler dan so lekor, sa dimoun la, li vivan. Me si ou santi soufrans ou prosin, vedir ki ou enn imin. Zordi zour, avek sa bann problem Covid ki nou pe trouve la, nou trouv boukou bann dimoun inn sorti depi zot imanite. Zot vinn egois, zot get zot tousel. Atraver Moris e lemond, nou trouve ki kantite bann dimoun pe profit febles bann dimoun, difikilte bann dimoun pou anrisi zot mem, pou fer zot vinn pli ris, e zot pa pe pran kont lezot, zot pa pe pran kont zot frer an imanite. Enn imin, se selwi ki gagn traka lezot. Li pa vinn parey kouma sistem kapitalis ki dir zis mo tousel, I win, mo tousel ki bizin gagne. Me dan sistem islamik dir all win, pa both parties, non, all win, zot tou bizin gagne kan ninport ki tranzaksion nou fer. Ser frer e ser, enn madam ki finn komet ladilter e li finn trouv enn lisien ki pe gagn swaf, avek laswaf, li pran delo, li finn donn sa lisien la, le Kreater, Allah, finn pardonn li. Get ki aksion ki linn fer, me selman sa aksion de imanite ki li finn fer la, Kreater finn pardonn li. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman, nou finn et anvwaye fasil, nou pa finn et anvwaye difisil. Setadir, kan ou trouv enn mizilman, ou bizin kapav deal avek li fasilman, pa avek difikilte, pa ou bizin per ou get li, pa ou get li koumadir sa dimoun la enn lelou. Malerezman, Boukou bann dimoun, bann dimoun ki relizie zordi, zot finn ariv enn extremis extraordiner. Ki extremis zot finn arive? Ki zot tousel pou rant dan paradi, tou lezot dimoun pou al dan lanfer. Selwi ki pa fer parey kouma zot, zot pou al dan lanfer. E ziska mem, ena bann ki inn ariv enn nivo kot la, zot pe swete ki kan zot pou koz avek enn dimoun, zot kapav prouve ki sa dimoun la, li enn mekreyan, li enn kafir, enn dimoun ki finn sorti andeor kad, kifer? Pou li kapav dir ki zordi sa dimoun la enn kafir, enn non-mizilman, alor li merit pou kapav exekit li, pou merit pou exekit li. Eski sa se larelizion de Lislam? Lislam se lape. Lislam se kontan enn imin. Islam se kontan profit lezot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou finn aprann, ki li finn vini kom enn mizerikord pou liniver an antie. Ser frer e ser, enn parmi bann hadith, enn parmi bann resi di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki ou bizin retenir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ahabbu nnas ila Allahi anfa'uhum linnas." Dimoun ki Allah pli kontan, dimoun ki Allah, le Kreater, pli kontan, se selwi ki vinn dan ed so frer plis. Selwi ki ed lezot plis, sa se enn imin, sa se Lislam. E, ser frer e ser, dan Soura Baqara, dan Soura 2, aya 30, kan le Kreater, li pe kre sa imin la, Adan, pou lapremier fwa, li apel bann anz e li dir zot koumsa, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Sertennman, mo pe kre enn kalif lor later. Le Kreater pa dir ki li pe kre enn imin, me li pe donn karakteristik sa imin ki li pe kre la, li dir enn kalif. Ki vedir enn kalif? Enn kalif vedir enn vis-zeran, vedir enn manager. Sa lemond la net, le Kreater finn donn sa imin la pou ki li manage sa later la. Savedir pou li fer sa lemond la, li amelior li, li pa polie li, li pa gat li, li pa fer tou bann kiksoz pou polie sa lemond la. Non, sa imin la inn vinn la pou amelior sa lemond la, pou fer sa lemond la vinn enn plas kot pli bon pou reste. Non pa kouma zordi zour nou trouve ki kantite lager, ki kantite destriksion, ki kantite bann dimoun pe fer bann kiksoz pou ki sa lemond la nepli bon pou reste. Alor, nou mesaz, se enn mesaz iniversel, enn mesaz de Lislam, et enn imin avan, apre sa, et enn kelkin relizie. E pou et enn imin, se et touzour profit lezot, me selman avek enn kondision. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn aksion pa pou aksepte opre d'Allah osi lontan ki li finn prekonize par Lislam. Savedir, kan nou pe fer social work, nou bizin fer li dan kad islamik, dan kad ki le Kreater e so mesaze finn montre nou. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah fer nou konpran Lislam dan so vre faset e fer nou pratik Lislam kouma Allah e so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, e non pa swiv sa semin Satan kot li finn dir, "Mwa, mo meyer ki zot." Savedir sa larogans la, se enn de bann pli vilin karakter ki enn imin kapav ena. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. رحمت کی فراوانی۔